Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ абон Уӕрӕсейы Центрон ӕвзарӕн къамис фехъусын кодта президенты ӕвзӕрстыты кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ. Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ нӕ бӕстӕйы хъӕлӕс кӕнынмӕ ӕрбацыд 68 процентмӕ хӕстӕг цӕрджыты бӕрц. Уый у 73 ӕмӕ ӕрдӕг милуан адӕймаджы. Владимир Путиныл схъӕлӕс кодтой 56 милуан адӕймаджы. Хъӕу. Ӕмӕ заууат уавӕрмӕ ӕмӕ заууат уавӕрмӕ ӕрцыд. Лысая гора кӕй хонынц, уыцы фӕзуат рохуаты баззад ӕмӕ йӕм фӕкаст дӕр нӕй. Цы фӕндаг ӕм цӕуы, уый у хӕлд, йӕ авналӕнтӕ быронӕй сӕ хуыз скалдтой. Бырӕттӕ ӕмбырд кӕнынц ам афӕдзгай. Бафснайын дзы йӕ хъуыдыйы дӕр никӕмӕн ис. Раздӕр дзы цы ӕрвылазон курорт саразын хъавыдысты, уыцы фӕндтӕ сӕ бынатӕй афтӕ дӕр нӕ сӕнкъуысыдысты. Фӕлгӕсӕн фӕзуат кӕлӕддзаг уавӕрмӕ ӕрцыд. Митатад ӕмӕ бырон дидинӕг скалдта, сымагӕй дзы бацӕуӕнтӕ нӕй. Канатон фӕндагӕн дӕр йӕ раздӕры аивдзинадӕй мисхал дӕр нал баззад. Уӕвгӕ хъуыддаг аивыныл ӕмӕ йыл хуыздӕрдӕм сахадыныл архайгӕ дӕр ничи кӕны. 2016 азы ацы бынаты 200 гектарыл сфӕнд кодтой парк саразын. Фӕлӕ хъуыддаг ныхасӕй дарддӕр нӕ цыд. Фӕлладуадзӕн бынатӕн та ис стыр нысаниуӕг. Адӕмы улӕфынӕн ӕмӕ ӕнцойдзинадӕн дӕр стыр бавӕрӕн кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу.